Yĩn sõm yã koabg la a tãabo sẽn ka saab maanda bõn-neeba. A Daviid yɩɩle. Mam na n pẽga sẽn ka saabo bɩ bũmb nins fãa sẽn be mam pʋgẽ wã pẽg bãmb yʋ-sõnga. Mam na n pẽga sẽn ka saabo la m kõn tol n yĩm bãmb maan neer baa yembr yell ye. Bãmb n kõt maam sugr n beegrã fãa yĩnga, bãmb n maagd mam bãasã fãa. Bãmb n fãagd maam ne yaoogo la b wilgd maam b nonglem ne b nimbãan-zoeere. Bãmb n tigsd mam vɩɩmã ne sõmblem n kɩtdẽ tɩ m todem wa pa nan tugri. Sẽn ka saab kaooda bʋʋd ne tɩrlem bãmb sõngda b sẽn namsd b rãmbã fãa. Bãmb wilga a Moyiiz b soayã la b wilg Israyɛl nebã bãmb tʋʋm kãsemsã. Sẽn ka saab yaa nimbãan-zoeer soaba la n maan neer soaba. Bãmb tara sũ-maasem la b nonglem yaa kãsenga. Bãmb ka zabd ne ned n zãage ye, la b ka yikd b sũur n ka basdẽ ye. B ka sɩbgd tõnd wa sẽn zemsd yel-wẽna ye, la b ka lebsd tõnd wa sẽn zemsd kongrã ye. Sẽn ka saab nonglmã b zoetbã yĩnga zãtlem yaa wa yĩngrã ne tẽngã sẽn zãt ne taab to-to wã. Yaang ne nin-taoog sẽn zãr ne taab to-to wã. Sẽn ka saab zãagda tõnd ned beegrã me woto. Ba sẽn zoeta kam nimbãaneg to-to wã. Sẽn ka saab zoeta sẽn zoet b bãmba nimbãaneg me woto. Bãmb menga b mi b sẽn tar bũmb ning n naan tõndo. Bãmb tẽrame tɩ tõnd yaa tẽng tom. Ninsaal vɩɩmã wẽnda wa moodo, a ningda puud wa weoog tɩ puudu. La sobg sã n wẽ bilfu a menemdame tɩ b ka leb mi a sẽn dag n beẽ wã ye. La sẽn ka saab nonglmã ne neb nins n zoet b bãmba paada zamaan woo zamaana. Bãmb tɩrlmã yaa b zoetbã yagens yĩnga la neb nins sẽn ka basd bãmb koaala la b tẽra no-tũudsã n sakdbã yĩnga. Sẽn ka saab vigla b naam geer saasẽ la bũmb fãa yaa bãmb n so. Yãmb fãa sẽn yaa sẽn ka saab malɛgse n yaa gãndaad n tar pãnga n kelg bãmb goama la y sakdbã, pẽg y sẽn ka saabo. Yãmb fãa sẽn yaa bãmb saasẽ tãb-biisi la bãmb tʋm-tʋmdb n maan bãmb daabã, pẽg y sẽn ka saabo. Yãmb fãa sẽn yaa sẽn ka saab sẽn naane n be zĩig fãa bãmb soolmã pʋgã, pẽg y sẽn ka saabo. Mam na n pẽga sẽn ka saabo.